Ameslay daɣen ɣef tmaziɣt, ɣef yigduden imezwura, nenna-t-id deg ussan iɛeddan anda Mass Belqasem Lwennas yessaweḍ i wakken ad ikcem ɣer tseqqamut n yizerfan n umdan n tdukli n Tferka, i wakken ladɣa ad iqdec aṭas ɣef yigduden-agi imezwura d waṭas n temsal nniḍen, win i yellan d amaray amatu n ugraw amaḍlan amaziɣ. Ɣer taggara ihi yessaweḍ i wakken ad yaf amkan-is daxel n tseqqamut-agi n yizerfan n umdan n Tferka. Atan yid-neɣ srid s ttawil n tilifun, Mass Belqasem Lwennas, ma tesleḍ-iyi-d, azul fell-ak. Azul fell-ak a Muḥend, azul akk Imaziɣen n yal tama. Yadra Mass Belqasem Lwennas, am akken i d-nniɣ, anekcum-agi-inek ar daxel n tseqqamut-agi n tdukli n Tferka iqeddcen ɣef yigduden imezwura, tqeddceḍ aṭas ladɣa keččini ɣef tmaziɣt, ama deg ugraw amaḍlan amaziɣ, ama anda nniḍen. D acu ara d-yernu ahat i umennuɣ-inek d umecwar-inek i yeddan ɣef tmaziɣt d unekcum-agi-inek ɣer daxel n tseqqamut-agi? Tamezwarut, cukkeɣ ad d-yawi, d yiwen n ttawil amaynut ara d-yefken lǧehd, ara d-yefken kra n ttawilat nniḍen i wakken tikkelt-agi ur nxeddem ara, ur xeddmeɣ ara en tant que association neɣ organisation ONG am Agraw Amaḍlan Amaziɣ, mais tikkelt-agi ad xedmeɣ à titre officiel, s yisem n ugraw n yigduden n Afrique, l'Union africaine et la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples. Donc, ssarameɣ u ttṛaǧuɣ tiwwura ad d-ldint deg ubrid n umennuɣ-agi ɣef izerfan n umdan, abeɛda izerfan n yigduden imezwura n Afrique. Tamsalt-agi n yigduden imezwura, yadra tesɛa azal aṭas di tmura-agi neɣ di tdukli-agi neɣ ugraw-agi n Tferka, yadra aṭas umeslay, aṭas n yigduden i iḥesben iman-nsen neɣ i yellan d igduden imezwura di tamaḍt-agi n Tferka. Aṭas i yellan n yegduden, imi taɣawsa-agi n yegduden imezwura daɣen nqeddec-itt deg ugraw amaḍlan amaziɣ azal n 20 iseggasen-agi ineggura. S wannect-agi i ssneɣ akk tiɣawsiwin-agi i d-icudden ar yegduden imezwura, ama deg Lafrik, ama deg temnaḍin nniḍen n ddunit. Cukkeɣ d yiwen, akka i d-nniɣ, d yiwen n uzref amaynut, d yiwen n ttawil amaynut i wakken imdanen, i wakken igduden ad wten ɣef izerfan-nsen, ɣef lḥeqq-nsen. Cukkeɣ aṭas n medden ur ẓri, ahat ur d-wwin ara lewhi i wakken izerfan mačči d yiwen n tɣawsa ara d-yasen ar ɣur-k. Xas ma yella yiwen lqanun yusa-d ɣef idis-nnek, ɣef idis n izerfan-ik, ilaq ad tewteḍ i wakken ad nɛeddi si la théorie, s ayen yuran deg lkaɣeḍ, ad yuɣal d ayen i yellan n tidet, d ayen wis ara sfayden yimdanen d yegduden. Zyada ɣer tdukli n Tferka neɣ agraw-agi n Tferka, yadra ma yella agraw n leǧnas yedduklen, ula d netta ahat yefka azal, imi qrib yal aseggas yettmeslay ɣef temsalt-agi n yegduden imezwura. Tella ass-agi, tella sin iseggasen-agi yezrin, une conférence mondiale des peuples autochtones i d-ihegga ugraw n tmura yedduklen, les Nations Unies. Annect-agi ilaq igduden, ilaq ad ddmen annect-agi, ur ttraǧun ara yiwen ad d-yas ad sen-yefk izerfan-nsen. Les organisations internationales am les Nations Unies neɣ l'Union africaine slalent-d leqwanen, slalent-d izerfan, ilaq nekni ad nexdem i wakken ad nɛeddi, akken i d-nniɣ, ar l'application, i wakken ad ttwaqadren leqwanen-agi di tqaɛet anda ttidiren yemdanen, anda ttidiren yegduden. Cukkeɣ annect-agi ilaq igduden, ilaq ad fehmen. Ma ddmeɣ amedya n yegduden, n ugdud amaziɣ neɣ igduden n Imaziɣen, annect-agi mazal ur nekkat ara i wakken, drus, en tout cas, tiyita-agi, amennuɣ-agi nneɣ sur le terrain, i wakken ad nawi les textes à l'application, parce que les textes, zemreɣ ad d-iniɣ ur xuṣṣen ara. D l'application-nsen i ixuṣṣen. Ɣef annect-agi, ilaq ad yal tikkelt nqelleb amek ad nawi akken akk ayen izerfan-agi i yuran deg les textes, ilaq ad ttwaqadren concrètement sur le terrain, wakken medden ad sfayden deg-sen. Aseqsi-inu aneggaru, Mass Belqasem Lwennas, yaḍra acu d tamuɣli-inek keččini, quelle est la lecture que vous faites, acu d ṛṛay-inek ɣef Ban Ki-moon, dɣa imḍebber amezwaru n Ugraw n Leǧnas Yeddukklen, i yextaren i wakken ad d-yini azul, xas annect-agi kan i d-yenna, d-imeslayen akka s tmaziɣt, di tirza-agi i yexdem ɣer tmurt n Lezzayer? Cukkeɣ d ayen yesɛan azal aṭas, xas akkagi d awal meẓẓiyen, mais yesɛa azal aṭas. Annect-agi, cukkeɣ yusa-d, acuɣer i d-yenna azul, ur ẓriɣ ara ahat teẓriḍ, ẓran akk medden, aṭas n tebratin yettwaceggɛen i Ban Ki-moon qbel ad iruḥ ar tmurt n Lezzayer. Annect-agi yeɣra-t, annect-agi yesla-t, annect-agi meslayen-as les conseillers-nnes ɣef tiɣawsiwin i ttidiren yimdanen di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Yimẓabiyen, di tmurt n Yicawiyen d wiyaḍnin. Ẓran, yeẓra lḥif anida i ttidiren wid i ttidiren Imaziɣen n tmurt n Lezzayer. Ɣef annect-agi i d-yenna awal-agi n azul i yesɛan ɣur-neɣ nekkni azal ameqqran, u cukkeɣ d yiwen n signal i sen-yefka i ddewla n Lezzayer, i wakken ad sen-yini aql-i ẓriɣ d acu i txeddmem. Annect-agi, ma yella amezwaru n tmura yeddukklen yeẓra, yesla s liḥala n tmurt, Imaziɣen n tmurt n Lezzayer, nekkni ɣur-neɣ d yiwen usurrif ameqqran yelhan. Ilaq ad t-nkemmel, ilaq ad t-nesnerni, i wakken izerfan-nneɣ ad ddun ar zdat. Akkagi, yiwet yiwet, ur nezmir ara, tagi xas yella kra zemren ad d-inin drus, d tidet drus, mais tiɣawsiwin ur ttasent ara ɣef yiwet n tikkelt, ilaq yiwet yiwet. Tanemmirt-inek, tanemmirt i Mass Belqasem Lwennas i ikecmen ɣer tseqqamut-agi n tferka iseḥbiren ɣef yizerfan n wemdan akked yegduden imezwura.